kodwa ndicela ukuba xa sikhumbula ubuthobela sithi ke yena uKalebhi umkhonzi wami ube nomoya wumbi wakholisa ukundilandela ndiyakumfikisa ezweni abesiyakuza incwadi yeNumeri sahluko seshumi elinesine ivesi yamashumi amabili anesine inamava afundeka ngolu hlobo. Linene elokuba ekuseni ngoMgqibelo ngoba ke xa ungumfundisi bakho into yokuxelela nama ndiyazi nama ndikwazi ukuyichaza xa ndixelelwa ukuba usezintweni benike nabe ndishwa apha enkosazini yakhe nasefemelini yakhe okokwamile ukuthi busekho kulubulo kuri response yakhe xa sithandaza ndiyidibanisa namanyathelo awathabathileyo ngoba ukuthatha umjila ndifike lapho eseketheni kudala elungu lenkonzo kodwa uqalile from 2008 njengoba uRhamncwane besitsho wavela waqala xa loo nto sijonga ngoba emkile oba ikhoyena into enixelelayo okokuba lifikile ixesha lokuduluka kwakhe. uKalebhi kuphela kwendoda enqonayo inqona nguThixo phamena kokwethu ethandazayo xa encoma uyincoma ngezinto ezimbili xa yeshwanyathela ubomi bayo. Eyokuqala uthi ube nomoya wumbi xa kusithiwa ube nomoya wumbi uthi lo mbhali ube nomoya owahlukileyo, ube nomoya ongafaniyo nowabanye abantu. Khamena kokwethu ethandazayo. Into kwesibini athi wakholisa ukundilandela. Ngesinye isiXhosa ithi le nto wandilandela ngokupheleleyo, waqiniseka ukundilandela. He followed wholeheartedly. Usithi uThixo xa ekhetha amazwi apha kuMoses kwimida yentlango yePharani nelizwe laseKhanani, hanimenta ngokwethu ethandazayo, belibona kakuhle ilizwe ababesiya kulo. Usithi uThixo xa ethetha la mazwi athi ngenxa yezinto ezimbili uKalebhi ndiyakumfikisa kwilizwe lethu. Khamena ngokwethu ethandazayo, zihlobo zam phezulu ngalo. uKalebhi uyindoda yezipayisi ezisixhenxe ezilishumi. Awathi uMoses xa efika kwimida yakaKhanani kwathiwa kuye kukho amadoda abalishumi elinambini ahambe ayomhlola ilizwe lesithembiso. Khamena kokwethu ethandazayo, azathi emveni koba ehlole abantu njani na
kwethathandazayo okutsho lamadoda abalayo isahluko seshumini lesithathu hamena kokuthi indoda yeshumini nane enguYoshua indoda yeshumini nambini enguKalebhi hamena kokuthi thandazayo kube nomoya wumbi wakholisa ukundilandela hamena kokuthi thandazayo ihlobo zami zibule nawe enona makathixo angakwensuku ezinamashumane amadoda mkile abona bazawunika ingqele hamena kokuthi thandazayo bafika apha evumelana bathelaliswe nesithembiso inyaniso ibaleka nesibili thelaliswe nesithembiso inyaniso ityalile onona makathixo olishumini nambini avumelana hamena kokwethu ethandazayo kuzayibonga nemangenayo hamena kokwethu ethandazayo livuza izinkwa hamena kokwethu libonga ilizwe uthixo awathembisa ngalo hamena makathixo ihlobo zami zibenda kodwa afayibhitha amadoda alishumi ehlukayo emangapha yamKalebhi noYoshua yedwa abamngeka hamena kokwethu ethandazayo hamena makathixo athi amadoda alishumi amadoda esabone ekanana azinyilibele hamena makathixo kathina sijonge thina sijonge wona siyimigqikwa hamena makathixo hamena kokwethu ethandazayo umcikwane ke intatha hamena kokwethu ethandazayo ihlobo sakho ezibule ndawo hamena kokwethu athi amadoda alishumi izipeko zelalizwe zikhuselekile asinako thina ukulwa ngawo nokubhobhoza hamena makathixo athi iripoti yamadoda alishumi hamena kokwethu and therefore athi conclusion yawo kunaba singena phekana masijike sibuyele eJibhuti uthi la mbhali banunguphalelizwa hamena makathixo bashwaqwa ubusuku kaMoses hamena kokwethu ethandazayo hamena makathixo uKalebhi umkhonzi wakho ubenomoya wumbi hamena makathixo ndishilo xa ndijonge umzala nomjina kule nkonzo esamisile ngathi umzala nomjina ubenomoya wahlukileyo hamena kokwethu hamena makathixo umoya wumbi ongafaniyo nomoya wabantu hamena kokwethu ethandazayo umzabethu abantu bethetha le abeyene bona le hamena kokwethu ethandazayo wakholisa ukundilandela hamena makathixo uthi lo mbhali enzela intoba amadoda elipotile ilizwe abantu besithi ayikho le ndawo uthixo besisa kuyo uthi wamangeneyo uKalebhi in the midst of the multitudes wathi uKalebhi sinako ukungena kwela lizwe hamena makathixo ihlobo zami ezikule ndawo sinako ukulihluthwa elizwe ngokwesithembiso sinako ukusikleyima isithembiso sikaThixo hamena kokwethu wathi emveni koba etshilo wathi bona umthunzi wabuyi keda uyakuhamba nathi hamena kokwethu sathi sizwe esinamile hamena makathixo sathi sizwe esityhafile sathi sizwe esiphelelwe ngamandla hamena kokwethu kuyazavumbuluka sathi masingene kana hamena kokwethu ndiqala ukutsho ke lusapho lwakwamjila obanini ujonga ebomini benu ebomini bezihlobo zomntakwenu ebomini balenkonzo umzali mjila
ubenganganga yomshumaye zange ndimve shumaye oluleba kaThixo kodwa into endiyibonileyo ebenomoya owahlukileyo oluleba kaThixo ebenomoya ongafaniyo nomoya wabanye abantu khamenje kokwethu abantu bazibona benicikwane when they face challenges kodwa umzalwane umjila ethi challenge ayisiza athi sinakuyenza lethu khamenje kokwethu ethandasayo amanye amadoda oluleba kaThixo ebethi xa esibona enicikwane i-challenges ziyintaba phambi kwayo efuna ukujika kodwa yena ebekhombe dabile oluleba kaThixo ngoba ebenomoya owahlukileyo abanye abantu xa bebona isiphelo khamenje kokwethu ethandasayo yena ebebona isiqalo sentwentsha oluleba kaThixo. Yes, of course, I have shared into this children. Yelazi elibali lakhe lokuphekwa kwakhe ngumsebenzi oluleba kaThixo naye utsho uthi mfundisi engathi izinto ziphelile ndizabathina abantwana ndizamthina umfazi oluleba kaThixo kodwa uthi konke into esithi kuphelile ngami I saw that as an opportunity khamenje kokwethu lokuqala into entsha isihlobo sami esikule ndawo abanye abantu bebona imiqobo umzalwane umjila bebona opportunities khamenje kokwethu ebenomoya kaPaulos kuye obesithi ejamelene nezinto zonke umfesithi ndinakuzenza izinto zonke ndikuyo umelesayo oluleba kaThixo. And so ngiyoqala ngicela ukuyithetha kwilegasi esishiyayo ningaboni isiphelo esosiphelo senu esosiphelo sobomi benu. This is not the end. Ilegasi emase niyijonge emane niyifunde kumzalwane umjila. There was one challenge abesisayijongile athi anginako ukumelana nayo ebesithi xa eqakwe imicimbi umfesithi uYehova wemikhosi uThixo wethu yena uyinqabula amandla sophephela kuye thina unyangisile mfundini xa usithi amazwi akho okugqibela uthe kuwe ngenxa yethemba sinakho ukuzenza izinto and so ngicela ukuthi nilila nje one thing you must never lose sight of umzalwane umjila ubeke kumcikwane khamenje kokwethu zihlobo zami uyabona ke abantu abaninzi besoyiswa nje zizinto abaziqalileyo ukuziconvinsa oba kumcikwane khamenje kokwethu abantu abaninzi besoyiswa nje ukuphumelela uthi into engekayiqali azicela athi nako ukuyenza le nto oluleba kaThixo kodwa umzalwane umjila ube nalo moya obesithi amanye amandla baqaphela owakhe amandla ebehlaziyeka xa umbona usithela ezinhliziyweni zabanye abantu ebesifuna i-renewed vision oluleba kaThixo ngoba ebenomoya wumbi oluleba kaThixo. Ndiyaqiniseka nalapha ekufeni kuthe ukufa kwamongamela athi amandla aphela awasenyameni waphakamisa amehlo ngenxa yalomoya ebenawo kwasaliseka amazwi ompostile
otamatinga obonakude wavuma oba umuntu emhlabeni olulaba kaThixo oba ebekhona oba i-destination yakhe ayikhaphe manje khamethe kokwethu ethandasayo kungoko ndithi uKalebhi umkhonzi ubenomoya wumbi olulaba kaThixo ngicela ukuthi kuni sasizawuthandaza simkhaphe zihlobo zami ezukule ndawo bathinte abantu abathathu endincokole nabo esithethela nje ndinabuzalapho khamethe kokwethu zihlobo zami omnye wabo uthe umjila ube nenhliziyo enkulu he had a big heart ube nale nto yokuthi izihlobo zakhe olulaba kaThixo uzibone sengebantako umkhulu girlfriend yakhe umbone sefana nobrother nosister wakhe utshilo umntu wefamily yakhe zihlobo zami owesibini utata usuwisi iphendule loo nto apha nokokuba athi umzalwane umjila olulaba kaThixo uyilwile wayilwela itayitile yamadoda athathiweyo woyisa awenkonzo bedlala urhona ngecawa uthe apha kuyomjila bekukho le nto at the center of his thoughts, at the center of his heart yoba athi yonke into endinayo ndiyiphiwe nguThixo ebenamoya wumbi ndicela okokuba xa siphuma kule nkonzo sihambe naloo nto olulaba kaThixo endaweni yokulila endaweni yokuphela bethemba sicele nomoya ebenalo olulaba kaThixo senze laa nto ezwa kwelisha xa uyolihamba wathi ndicela isahlulo esibini somoya wakho ndicela abantwana bam nicelela lifa nithi Nkosi umkile yena kodwa sinikele umoya obenawo ngoba zonke ezi zinto akazatshivanga ngoba ukrelekrele bengqondo ube nomoya wumbi khamethe kokwethu ethandazayo ndisokaliswa yile ntozana incinci yethu phaa ekhaya uThoba khamethe kokwethu koJanuwari kwenye ifestival eKapa kukho indoda eSeapoint ehlala ngebhaloni ube nomoya wumbi wakholisa ukundilandela olulaba kaThixo khamethe kokwethu ethandazayo ngalo lonke ixesha lomfo erilisa ibhaloni bahlanganisana abantu babeliqela khamethe kokwethu warilisa ibhaloni ebomvu banqoba abantu olulaba kaThixo endaweni yokumka baphinda babukela warilisa ibhaloni eyelo banqoba abantu khamethe kokwethu warilisa ibhaloni emhlophe olulaba kaThixo ebeqa ibhaloni erilisa endaweni yokwehla inyuke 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 khamethe kokwethu ethandazayo emsowuthaba abuzapha kuthi nonina thoba lo mntu wenza njani na ngoba ibhaloni zakhe zonke khamethe kokwethu yenyuka awuzirilisa samphendula akeneliseka wathi ndicela ubuza kulo mfo ozirilisayo wafika kuye wathi tell me what if you can release a black balloon izawunuka nayo khamethe kokwethu ethandazayo wathi lo mfo olulaba kaThixo encumile izawunyuka mntanam what can you show me khamethe kokwethu wathi womntanam ndiza kubonisa khamethe kokwethu wathi okwesithathu inyuswa yintoni xa ibona inyuka khamethe kokwethu wathi Thoba it is not about the color yebhaloni kodwa into enyusa ibhaloni kulo moya olapha phakathi khamethe kokwethu
ihlobo sami esikule ndawo eyona nto ibibangela uba umzalwane umjila ebomini bakhe bokugqibela abethe o-6 bodwa ibingumoya okulapha phakathi kuye bantwana bakaThixo eyona nto ibimnika amandla ibinevesi ethi ubabalo lwam luyakwanela ngoba xa etyhafa ebeliftwa ngumnqamlezo bantwana bakaThixo into yokuqala leyo endicela okokuba baze niyiphulaphule sizawuthetha intetho azawucikoza amaciko bantwana bakaThixo kwathi into maniyazi ebethwelwe ngumoya kaThixo ebethwelwe ngumoya wokholo ngenxa yalo moya bantwana bakaThixo wandilandela rhamenza kokwethu ngokukholisekileyo utsho lo mbhali ukulandela ngokukholisekileyo lusapho lwakwamjila wandilandela ngokukholisekileyo okanye wakholisa uzilandela ukulandela ngokukholisekileyo sihlobo sami into ethethwa nguThixo ngobomi bukaKalebhi rhamenza kokwethu ethibene kule ndawo wandilandela ngokukholisekileyo ngamanye amazwi ebesithi uThixo kuye bheka phamjila athi ndiyahamba ebethi uThixo kuthi yehlele encwadini ehle bantwana bakaThixo ngamanye amazwi ebethi uThixo kuthi yiza eze wandilandela ngokukholisekileyo umjila ebengongumkhalazi rhamenza semonti uyophetha kapetawe soba kunabantu abagrambulisayo noba wenze into entle xa ingasuki kuye uzawugrambulisha bantwana bakaThixo rhamenza kokwethu abantu abanintsi bajonga uba into yenziwe ngubani phambi koba bancome wandilandela ngokukholisileyo wakholisa ukundilandela rhamenza kokwethu ethandazayo ngawam amazwi ndithe xa ndizijongela umzalwane umjila he was an angel kubantu abaninzi bantwana bakaThixo uyabona ke xa ndisitsho andimniki izulu kuba nam andinalo rhamenza kokwethu kodwa i-understanding yam yengelosi ingelosi zii-messengers zikaThixo ezivela ebantwini bakaThixo when the chips are down rhamenza kokwethu ethandazayo xa ustatisha ubomi bengelosi namaxesha xokuvela kwaso esibhalweni asiveli ingelosi kakumnandi asiveli ingelosi xa yonke into ihamba kabuhle ingelosi zii-messengers apha ezithi kanye xa ulahla ithemba zivele and ukuthobela ube njalo kubantu abaninzi he was a messenger bantwana bakaThixo ngoba abantu abaninzi abalapha bebethi sebengamile abantu abaninzi abalapha bebethi sebelahla ithemba athi awuvela bantwana bakaThixo livuka ithemba labo ngoba ebenomoya wumbi rhamenza kokwethu ethandazayo ebethi umntu esidinga omnyama athi ubuthobela nawazi sibane silete koneni rhamenza kokwethu ethandazayo uthi ke lo mbhali ngenxa yomoya wakhe ndiyakumfikisa kwilizwe abesiya kulo mandigqibele ke ngokuthi lusapho lwakwamjila uluthando lwakho Thixo
ezweni abebheka kulo. Ngicela ukuthi ke xa nigqibezela ukuhamba ukathatha umjira sihlobo zakhe nefamily kuyimfundiso ebuhlungu esikhumbuzayo oba sonke apho masihlela apha nje we're destined for another land. No, esikhumbuza lo yabo uma bekuyokuqalwa kum uba uthixo bebuza mna ndinoyithetha lento comfortable kuba ndihambe upheleni konyaka baninzi abantu endingenibelathi la isekethi ndingathi kungamthatha uba akho mntu nje kokwethu ihlobo sam naw ndiqinisekile uba nakuyehlangazibalakuuzwa ukhona umntu bume nathi nani lusapho lwakwamjira oba bekulubuzwa kulapha apha efemelini yenu oba ngumntakwenu oba kude ukhumntu abanuka lapha kunje olona bakathixo kodwa uthixo into ebeyifundele kumjira eyokokuba ndiyakumfikisa kwilizwe abheka kulo rhamenza kokwethu ethandazayo mandiyiyeke ke le nto ihlobo sam zimbini into apha uthixo zithethayo nendicela uba nigoduke nazo olona bakathixo la mazwi athi ndiyakumfikisa kwilizwe abheka kulo ngamazwi esithembiso olona bakathixo ngamazwi athi noba kuyehla noba kuyenyuka senibambelele olona bakathixo noba kufika ukufa noba nijike kwelilizwe senibambelele ngoba uthixo unithembisile oba niza kufika kwilizwe enibheka kulo olona bakathixo umtsalane umjila njengoKalebhi ebebambelele kweso sithembiso ngoba uthi umbhali xa bedliwa sinyoka wabanjwa sezi sithembiso ethi ndiyakumfikisa kwilizwe ebebheka kulo xa bephelelwe ngamanzi emara wabamba isithembiso ethi ndiyakumfikisa nani ke lusapho lwakwamjila bambani bambelelani kwesi sithembiso esithi noba kuyehla noba kuyenyuka you have a future ebusweni bukathixo noba ngathi kumnyama ngoku noba ngathi ithemba limkile kodwa into abaniyikhumbule nizawufika apho nibheka khona olona bakathixo rhamenza kokwethu ethandazayo nawuhlanganiso kalolonke ixesha uthixo athembisa siye sithi ezibhalweni when God gives a promise kwelinye icala it is an assurance sisiqinisekiso rhamenza kokwethu ethandazayo okwesibini xa yathi nizawufika apho nibheka khona olona bakathixo xa yasithi ndiyakumfikisa kwilizwe abheka kulo i-assurance yoba olona bakathixo noba yintoni na ezavela lusapho lwakwamjila kodwa niza kufika apho nibheka khona into esakle ezibhalweni ngeyokokuba xa uthixo ekuqinisekisa uthixo usebenza ngendlela esingaliqondiyo lusapho lwakwamjila xa ethetha nathi oba uthe kuwe ndiza kukufikisa apho ubheka khona rhamenza kokwethu alazokususa ukufa alazoyisusa imiqobo alazoyisusa impangazelo azozisusa inyembezi nizawuthubeleza phakathi kwazo ngoba uthi uPawulos kwizenzo simelwe kukuphumela esimpondezelweni ezinkulu uze songena ebukumkanini bukathixo ewe songapha singanqwena oba uthixo asiphephise ezinto zingasehleli siyanqwena oba uthixo abenzi ubomi bethu
bube ntofontofo kodwa sosithembiso akathembisanga kusona into ayithethileyo uthe kuthi ndiza kumfikisa kwelo lizwe abheka kulo. And so ningawalahla amaphupha ye ndicela ukutsho kuwo. And so iiplani zenu zangomso aziphelelanga. And so ubomi benu, this is not the end. Yasinoba lo othembisileyo oba uzawunifikisa apho ndibheka khona, uzawuninika amandla xa nithembela kuye. Ngoba uthi uIsaya amadodana angatyhafa dinwe, abafana bakhuleke bawe, kodwa bathembele kuYehova bayahlaziyeka emandleni. Into maniyenze amehlweni niwaphakamisele kuye. Into maniyenze amehlweni bathi nto kuYesu, ngoba nawujonga kuYesu uzawunithwala uThixo umfikisile uba wenu apho besiya khona. Uyabona umjila akaphelelanga esithubeni, umjila akamkanga phambi kwexesha, umjila ayinoliswa into yokumka kwakhe, into yakhe ebelandela lo laziyo ilizwi lakhe. Uthe ngomgqibelo akuthi kuye uba nguye Nkosi itsho ndize. Wathatha uyisa wayiyeka imikhala waphaphazela. Makanigcine ke uThixo nazoba ababheke khomo ubheke ngasekunene koThixo kulaa ndawo ebesebenzela kuyo. Yazini ke nani oba ukwenu ukwenza manisebenzele lo khaya egameni loyise elonyana elomoya oyingcwele. Amen. Thatha ugujula sithandaze sonke.